Juvenis. Hey! Na wow. Na Warri don dey pay 1.5 for show. Eh? Abi no be 1.5 dem pay? 1.5 million. How much the back people pay? 10,000. Okay, 1.5 na you pay. Na you pay, or na dem pay for you? Oh, na you pay. Then those back na 10,000. Oh, 20,000. Oh, 10. Wetin you dey hear different from wetin dem dey hear? Area! Area! Abeg, make una clap for Akpororo, abeg. No be small thing. Oga sir, thank you very much for bringing this to Delta State. At least, hear am. Oh, I just dey greet the wrong person, e spread. I dey greet the right person, e just spread. Oga mi, na you get this place? Na him brother, na him. Na him son. Na him get am. Ah, Oga, you try o. Doing this alone, at least you don create job for the youth. That's good. You no get your money, come decide to invest in Lagos or Abuja. You think of developing the place. And if me and you come together and do that, I mean, job go dey for the youth. God continue to bless you. Area. Area! So na you pay everybody. Na you pay me. Na you make Davido run comot for America today. Money get power o. Money get power. I say Michael Jackson get luck say quick die. E for come this place come perform. Una for dey see Michael Jackson. Beat it, beat it, beat it, beat it. Area! Area! E no easy o. I'm back home. Na my place be this. When Akpororo dey dance, I come know say Akpororo, make I leave you, abi? Make I leave you. The way you dey dance, no, make I leave am. The way dey roll those dey waist, dey dance, dey roll waist. Warri, na so una always be o. Una dey always show una sef. I dey always tell them o, na only Warri here dey keep person career. No matter who you be, this Warri, if you like rain, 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 like Michael Jackson, we get Warri Michael Jackson o. You like be Two Face, we get Two Face. As Wizkid dey reign so, they still get Warri Wizkid. And you know the funny things? They go come carry am come stage. Say Davido, wait, make Davido perform. Even Davido go dey wonder whether he na twins. Warri, no, they no dey carry last o. Now, when be the last time you see say they do crusade for this Warri? E no dey work. Crusade. Also the Pastor Chris, the last crusade wey do na Reinhard Bonnke. When Chris Oyakhilome come Warri, as he dey preach, dey pray, hallelujah, Warri boys fall. Now when the crusade close, then I go meet am. Say, Chris, na we fall o. Na we just wan help your career. Na we fall. Na so we dey do am here. Once we fall, you go settle us. Warri, no. I do like the place. Come dey roll waist. Akpororo, try make you change that your dance. Those dance wey you dey roll waist, that is sign of poverty. Area! Area! Big man, hey, hey, DJ, abeg, my work, I no dey smoke igbo. I be comedian, I no be musician. You get when you play that thing, the joke dem fit just comot for my head, abeg. No let am skip. Leave am, leave am, like am like this. No do again. We don see you, you dey try, yeah? Oya, sit down. Dem don see you, you dey try. Before dem go forget say no do work. Eh? Akporo, you just dey rub waist. Wah, wah, rubbish. See the man wey get this place. Look at it. Look the way e spread. Once you have money, even though you no spread, for people mind, you be like bedspread. 'Cause you spread. Look at Akporo, just dey rub waist. Wah, wah. If you go club, no girl go follow you. Big men no dey roll waist. You come dey tell big man, come dey roll waist, dey roll waist, dey roll waist. Rubbish. Big men don't do that. Dem no dey roll waist. Na the sign of poverty. Roll waist anyhow. For who? Women go dey complain, dey tell me say I go die. I don't like that joke you are saying. You always tell people that you are 2 minutes man. You are 2 minutes man. You just enter, you come 2 minutes man. I say, what is your problem? Am I not the 2 minutes man? What be the essence of that? No be to come? No, that's what God do am. He put that liquid for once you are with them, you come. Why go come keep am tey? When the thing fit just come out in 2 minutes. Some men, you will die o. Some come dey go dey buy those brutashi for to tey for 2 hours. Brutashi, wetin you want to do? You tey, dey there, tey. Poor man. Big men no dey do all those one. Come tey, spend 1 hour, 2 hours, 3 hours. You go dey see the girls dem dey tell you, no, what you are saying is at least spend some time. I say, like, how long? 1 hour, 30 minutes. Eh? How many hours for flight from Warri to Abuja? So I go just dey one place, just dey, just dey move one place, 1 hour, 30 minutes. I no go Abuja, I no go Lagos, one place. Men, don't kill yourself. And all these young, young girls, dem dey kill all these politicians o. Dem go dey call their name. Come on, lion, do it. The man go feel say he na really lion. Lion, move, move. Are you not a lion? Yeah. I am oh. I am oh. Move it. Dem come call the another name, go burst your head. Tiger who? Ah. Yeah, go call hook you. Eh. My brother, no kill yourself o. Me, I no dey do, just do your best and leave the rest. There is no way, no way for this world you fit take satisfy them. No, e no dey. Dey, yeah, wow, 2 hours. Come bend person daughter. That is why ladies are running from poor men. They are Oshofri. Men, make money before you chase women. If you don't have money, turn gay. Nobody will blame you. Just dey carry man if you no get money. You no get money, come carry girl, pay 10,000. 10,000 naira, the girl no go rest. Poor man. That is why women dey avoid them. Stay, spend hours. Woi, woi, woi. No style, poor man no go give. No, poor man, dem get strength o. No, you can't imagine Dangote now. Just dey think am for your head. Dangote now go come dey whine. Dangote or Femi Otedola go come dey roll waist like Akporo, come dey do like this. Why na? No na. Big men no get that time. Dem just say, come on. Na only one thing dey burst their head, their nipple. So baby, left. Finish. That is the only thing that turn them on. Poor man, everything turn them on. Even though you look them like this, eh? Ah, na wow. Una see Dangote marriage? Una see Dangote marriage? Eh? Na daughter marry. Na who come marry? Eh, na daughter marry. Una no see am? Jesus Christ of Nazareth. See wedding. Who and who dey there? Bill Gates, Prime Minister of London. All of them. Billionaires. Na the wedding wey I see say billionaire dey, for camera to even video governor come be problem. As who be a local government chairman dey complain say go there, dem no show up. Huh? You say, no, na joke I dey, na joke I dey. You know say this Warri, dem dey quick dey beat person. Dem dey quick dey, no, dem dey quick dey beat. Dem dey quick dey beat person for this Warri, so you respect yourself. This Warri. You say, Papa, make you quiet now. Na only be the Christmas wey dey here. Your mama. You say, my father. You will do, you see your head be like hook. Dey thank your God o, say condom burst o, dem for no born you. Dey, dey, dey. Eh? Where I come from for Warri? You say? Eh? You say? Eh? You say? Eh? You say? Eh? Oga, next time you dey come out, dey mind your friends wey you dey carry. Who pay money na once they know, dem dey make noise. See, you just embarrass them. Now this one dey shout, "Water! Bring, bring champagne! Bring champagne! Bring champagne!" Dem come bring am. The bill. Give my chairman. If oga just wan do wicked, na go just dodge comot. You dey now, you dey shout, "Where, where, where?" See all your, see vein full on your head. E reach to wire four flat. Which commission wetin? Commission wetin? Commissioner? Who give am commissioner? For honorable wetin? You no know say for this world, everybody na honorable. Everybody na honorable for this world. Even woman wey dey sell corn na honorable for this world. Everybody. Na this world dem dey call people title. Title. If you enter this world, no be small hailing dem dey owe you. Shaman! My king! Igwe! Honorable! Today, somebody see me, I stand near army o. The guy see me stand near army, see dey shout, "General!" I no answer am. He wan come dey implicate me, "General go die." This Warri. Warri, Warri be wey dem hail, hail Ayeri one day. Oloye! Ayeri! E get where dem hail am reach, as e no drop money, call am, "Ogbanje!" This Warri. This Warri, no, forget this Warri. I dey fear them o. Warri, ah, Warri. Anyway, I'm very happy to be here. Election dey come up. Make we wise. You know, make we wise, make we wise. Wetin we get, make we dey try to dey protect am, eh? Make we dey try protect am. Now, the Northerners now, dem don get their voters card, though. We dey dey complain now. We win, we win. That be our problem for South South. We no dey register nothing, nothing. We just believe say we go win. How we wan take win? Oh, yes, we know, we know, we know. Warri, una be supporters club o. This Warri, I too like them. They too dey support. Warri na dey drive bike, dey follow Ogboru, dey give Ogboru mind. This Warri, dem go deceive you, dem go make you feel like say, that's why dem dey, okada dey follow Ogboru. Well, well, well. Election day, na only dem call Ibori. Ibori, na you we dey for. Warri. Warri. I don't like them. Anyway, make we no talk too much. But the message is simple. Let us come together and make Nigeria great. Which Nigeria don great? Nigeria. Nigeria. No, but una carry good luck comot. Una get good luck, una remove good luck. Ah, Nigeria, we dey complain o. You know the only thing wey make me like good luck? Una know why I like good luck? Na the only man wey enter presidency, from his entry to his exit, You always greet. All true. When she dey comot, I love the guy. Simple. He just talk and say political ambition does not worth any life of any Nigeria. That is president. President who understands human feeling. He was the president of this country. In fact, INEC dey under am. Army dey under am. Nigeria police dey under am. Everybody dey under am. He had all the time to rig the election, but he said, "My political ambition do not worth any blood of any Nigeria." That is my president. That is my president. Nigeria dey shout, "Goodluck too quiet. Goodluck too quiet. He no dey talk. He no dey talk. He no dey talk." They come give una. No, they say, "Goodluck no get mind. He no get mind." They come give una. Who get mind? Buhari. Him mind dey back. I no dey fear o. If there is anything anyone should die for, is the truth. In truth, we're brought into this world, and in truth, we'll die. We live in a world where people are scared to speak the truth. But for me, I no dey fear. You talk, you die. You no talk, you die. Let's talk and die. What? Buhari? You go, just wake in the morning like, my surprise be say everybody in this country is corrupt. Na only not corrupt. Na only be said. Everybody is corrupt. They hold this one, he corrupt. They hold this one, he's corrupt. Everybody is corrupt. Even what I'm saying now, tomorrow they go say, "I'm corrupt." EFCC go find me. But we no dey fear. We no dey fear. Election is coming up right now. Let us put our heads together. It's simple. I don't want to talk much. But as from next week, if you no hear from me again, una remember the joke wey I crack for here, una know who dey responsible. No, I'm not corrupt. I never worked for government before, so I no dey corrupt. But I just dey say, in case tomorrow you hear something, know say I talk something for here. And they just send some people follow me. Nigeria, they'll give you mind. Now they give MK Abiola mind. Say it. You want the election? Say it. Announce yourself as president. Say it. Say it. MK Abiola announce. Bang! They arrest am. Now let Nigeria say, "Ah, na wetin he announce?" So now when they shout, "I go die," you get mind. Talk, talk. You can't talk. That is why I don't work with poor people. Poor people don't value their life. You think I no value my life? Poor man, they no value their life. Oh, they go hear gunshot. Poor. Now they tell you, nothing dey happen. Come on, they go. My brother, I value my life. Oh, all this other shit, you talk, you die. You no talk, you die. Let's talk and die. My brother, you talk, make you die. Me wan talk and live. Child, I go die. Talk, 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 talk. My brother, I holla you. You have done a great job. Healings. They no dey respect una now for Warri, abi? I know say this place, they no even dey respect army o. Warri children no dey even dey respect. If you go event, na children dey guide army, army. Na they dey tell army, say, "Bros, we dey your back, we no fear." So this one wey you just wear like this, if they deceive you, say na bulletproof, my brother, na paper bag be this o. Ordinary knockout go enter, you squeeze, you do like this. No let them deceive you. Ordinary knockout, you die throw away. Warri wey be say if they see bouncer, they dey even dey gossip, make the bouncer dey hear. Say no, no, there. Na Basa be that. Oh, you want bounce? That razor blade still dey your hand. The other one go say, "Ah, no, no be we dey bounce. Near am first, try to cut am, oh, no whether." Na only the Basa go do like say dem go piss. Warri, Warri wey dem for, okay, make I no mention name. This Warri, no. Eh? No, I no mention name. All right, I'm very happy I'm here. All I'm saying is that, please, the leaders, if you are here, the only thing you owe us is to create job for us. It is very, very painful to see that Nigeria is the sixth richest oil producing country in the world, but we are poor. Ah! Please, na the only thing, because if you no create that job, una go dey fear us tomorrow. Don't push the youth too much to the wall. The youth are tired. Thank you. We thank you for commenting on our videos. Please keep commenting. If you've not subscribed to our YouTube channel, please do so for regular updates. Keep watching Juvenis and keep buying Juvenis. Juvenis is published bi-monthly by Binox Communications Limited. For enquiries, event coverage or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638 or 0808 152 4499 or visit www.juvenis.binox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.